ma ei ole selline laivi inimene ja väga ei armasta ennast filmida ka. Aga selle info mõtlesin küll, et äkki oleks mõistlik salvestada. Ilm on ilus, eks ole, 21 kraadi, homme on 23 kraadi sooja. Kus ma olen Rotterdami lähistel Hollandis. Ja miks ma siis otsustasin filmida? Puhtalt sellepärast, et kuna ma ise võtsin siin eelmisel aastal juba vastu otsuse, et mina selle Covidi pandeemiaga kaasa ei lähe ja mina reisida ei kavatse. Kui selleks peaks tulema sellised kohustused nagu vaktsineerimine või testimine või ma ei tea, mida iganes. Ja olin valmis loobuma, et kui mulle tundus, et minu reisimine jääb vaktsineerimise taha, siis ma võin vabalt ka mitte reisida. Et puhkaeestis.com. Aga juhtus nii, et tuli selline huvitav pakkumine ja kutsuti Hollandisse. Ja siis ma mõtlesin, et miks mitte, et ma siis proovin. Ja ma läksin, registreerisin ennast Synlabi kodulehel testima. Ma olin üsna veendunud oma põhimõtetes, et oma nina ma kellelgi sorkida ei lase. Ja kuna Synlab tegelikult pakub ju kõigile testimiseks ka kurguloputust füsioloogilise lahusega, mis on siis naatriumkloriidi lahus, kui ma ei eksi, ehk siis see sarnane kehavedelikule soolase vee lahusega, loputada kurku 10 sekundi jooksul ja siis kuristatud see loputusvedelik siis uuesti sülitada siis topsi, mida siis testitakse. Enne seda ei tohi süüa, juua, suitsetada ilmselt ja ütleme nii, et tuled siis sellise normaalse kurguga ilma loputamata. Ja registreerisin ennast siis testile ja kurguloputusele. Tegin selle kurguloputustesti ära, sain negatiivse vastuse ja läksin siis ülejärgmisel päeval lennujaama. Mis lennujaama selles pikas lennuki peale minejate sabas siis toimus, ongi tegelikult see põhjus, miks ma täna seda filmin. Need neiud, kes kontrollivad sinu pardakaarti ja dokumenti enne lennule pääsemist, küsivad, et on sul vaktsineerimispass või, seal vahel on või, mitte jaa, vaid seal vahel on sõna või negatiivse testi tulemus. Või ütleme, COVID-testi tulemus. Ja kõik inimesed otsisid oma telefonidest välja vaktsineerimise passi ja näitasid seda, ütleme need, kellel olid, ütleme siis peaaegu, ma arvan, et 80-90% inimestest otsisid välja vaktsineerimispassi ja näitasid seda neiule. Aga pärast seda, kui kõik need inimesed olid ükshaaval võtnud telefonist lahti oma vaktsineerimispassid, siis pardale pääselubajad, neiud, siis ütlesid, et aga negatiivse testi tulemus. Nii et tegelikult lennuki peale saamine olenes ainult negatiivsest testi tulemusest. Et kui inimesed te arvate, et vaktsineerimine on teie pääse teise riiki ja lennuki peale, siis minu kogemus täna väitis seda, et selleks ei ole vaja üldse ennast süstida erinevate ainetega, vaid praegu on vaja lihtsalt negatiivset testi tulemust. Nii et kõigile rahulikku närvi, ilusaid reise ja negatiivseid testi tulemusi. Nii et kõike head. Tšau!